Kabrimde melekler sorgu sorasam. Azrail tilimni bin kere torasam. Ostuğan tilimde aytmağa dermen, ostuğan tilimde jırlap olermen. Aynı bu sözlerini belli şairimiz Bikep Şobanzade yazdı. Umumen bizim geleceğimiz tilimiz, medeniyetimizde. Tilimiz hakkında tarif etkende en istidatlı ballarımız aynı bu yerde yetişeler. Demek bugün biz Büyüksüren kasabasının en istidatlı balları için internat gimnaziyasındamız. Bugün ise programmamızda. Her bir insanны tantanalı tarzda karşılagan Akbardak oyun takımı. Мектептің esas yönelişi sayılgan İngiliz tilinde subetke davetname. Arzu istekle nevbette beklenilgen talebenin uyle aşı. Geleceğimizge umut bergen ana tilimizde laf etken yaş nesilimiz. Mektepte okugan talebelerinin beklenilgen derslerinden birisi Altın kollar türlü acayip eserlerinin tasviri dünyaga jelbete. 21. asırda texniki yönelişte gimnaziya-internat talebelerinin keşfiyatları, internat talebelerinin rahatlanıp yatkan yerleri. Herkesinin keyfini ko'tergen bu tedbirlerdir. Tedbirler hakkında laf etkenimizde bu yerde acayip kızlar Akbardak takımı olarak öz istidatlarını gösterirler. Ana babalar ise haftanın sonunda neticelerini görmeye hazırlar. Mektep 1993 senesinden başlayıp çalışan, şimdi ise biz derske girecekmiz. Çok dillerini bilmek, türlü anahtarlarla yangi kapılarını açmaktır. Böyle kapılardan birisi aynı bu mektep tilge öz emiyetini verip. İnanmasanız şimdi bir acayip subetini seyredeceksiniz. Even their children, they cannot provide normal life because this just draining the money of their parents, and to prevent this, they have to volunteer. Ben bu şeyini anlamayayım çünkü ne İngiliz dilini okuyan edim. Çağlayayım. Sençi. Ben anlamadım. Operatör bey, ne için kameranı kaldırdın? Yurt çalışayıq. Bu yerde ise ballar özlerinin geleceklerine planlarını koyarlar. Ondan da gayrı en aktual mevzularını açıklamağa hazırlar. И поэтому наша компания будет полезна. Сегодня у нас тема, связанная с экономикой, и у детей было творческое задание, а именно они представляли, что они являются юными предпринимателями, и они должны были разработать краткий бизнес-план своего дела. Оно должно быть обязательно прибыльным, они должны были рассказать нам об актуальности своего вида деятельности, почему оно будет прибыльным, ну и, конечно, все это рассчитать. Я думаю, что эта тема на сегодня очень актуальна. Развитие малого и большого бизнеса для нашего государства. Sen sonkisin mi? Ben senden son olacağım. Böyle topazisteli seyirciler çan kakılgandan son hepsi talebeler bu sırada turalar ve özlerinin aşlarını almak isterler. Bugün aşımız ne olacak eken? Класс! Становись! Равняйсь! Смирно! На первый, второй! Рассчитайся! Второй. Первый, второй, первый, второй, первый, Второй. первый. Alişer bana bakma. Bu yerde herkes derske hazırlana. Ama ben de endi o çağıma kayttım ama korkam. Herkes yapkan şeyini yapam. Ben de oyunlar hazırlanmak gerekim. Kıştan son azmak gerek degenleri gibi özümge layık bir eğlenceni taptım. Elbette talebeler öz boş vaxtlarını bu yerlerde geçirirler çünkü onlar için sağlam hayat birinci yerde dura.
Шымдесе гимназияның юрегі сайылған илми чоқырақтамыз. Китапларының санына keçсек 6 беңні тешкіледі. Ондан да ғайры 3 беңе оқыған китаплардыр. Енді есе бұл ерде китаплардан ғайры нелерінен оғырашқанымен танышылы жақмыз. Недавно мы, значит, ставили большую театральную постановку по братьям Гримм «Золотой гусь». 20 человек принимало участие. Что значит? У них идет учебный процесс. Им тоже надо репетировать, значит, какие-то костюмы. Ну вот, если так вот вспоминать это, конечно, то вот это самый смешной момент. Кто-то забыл что-то взять с собой. Когда мы вышли на сцену, дети приготовили очень красивого, но только получилось, что не гуся, а утку. Вот все смеялись, конечно. Это была очень красивая утка, но вместо гуся. Ақ қарылғаш ювасы, не де гүзел авасы. Асырет чеккен халқымның тек ватандыр девасы. Айна бұл сөздер 15 ел девамында бұл ерде оқыған талебелерге бағышлана. Демек, Қырым гөнжелері ұмымен алғанда бұл шияр гимназияға бағлықтыр. Чүнки Қырымымызда, ярым адамызда бұл ерде ачайып гүллер өсе. Гимназияның мезонларына keçсек, оларның сырасы бинге қадар. Көргеніңіз күбі олар бірісі оғланлар. Ондан да ғайры 2007 сенеден башлап қызларыны қабыл еттілі. Шымды мен сізге бір сырны açacağım. Азырсыңыз мы? Әлбетте азырсыңыз. Шымды маңа Алишер ярдым етecek. Бұл ажайып бір инсан. Бұл инсанны сіз білесіңіз. Менің зенаддашым Али актеріні сейрете білесіңіз. Чүнки о айны бұл ерде тәсіл алды. Мен еті жеден айтмаға істеймін, достар. Керчектен де мен бек қуанам. Олар да бек қуаналыр. Бізде керчектен де бақчада бұйық бір байрам. Девам етеміз. Бойлы истидатлы талебелер 1993 сенеден башлап, элбетте ачылуу сенеден башлап, бұл ерде қырым-татар тілі дерслері берілді. Ондан да ғайры инанмасаңыз шымды бұл алыны сейретежексіңіз. Нетір дүния вейілдізлар, не үшін яратылдық бізлер. Бұны білмек үшін инсан, керек эсап, язы, оқуф. Дүнияда пекчоқ айван, отлар бар, әмді түрлі маден. Бұны білмек үшін инсан, керек эсап, язы, оқуф. Нуман Челебечихан айтқаны кебі Қырым бүлдестедір, чүнки әрбір халқлар өз көзелігіні көстерелер. Бұл ерде оқыған талебелер өз ішлеріні айры бір дәрежеде нумайыш етежеклер. Бұл ерде тәсір алған ватандашларымыз шымды ағынажақлар, чүнки бұл ерде футбол мейданчығы еді. Әмді есе бөлі жайып бақша. Шымды есе гимназияда 300-ге яқын талебелер тәсір алалар. Бұл ерде 5-ші сыныфны бітірген балаларны қабыл етелер ve 9-ші сыныфқа қадар тәсір алалар. Ондан ғайры Yuqarı sınıflar için 2014 senesi Ahmedit'te filial açıldı. Bu yerde hesap ve biyologiya fenleri İngiliz dilinde verildi. Алейкум селям! Мы рады приветствовать вас в стенах нашей школы. Сегодня мы бы хотели вам рассказать о тематической выставке, посвященной монотипии. Монотипия – это вид искусства. Его можно создать с помощью акварели, красок разных цветов. Например, желтый, зеленый, черный. Но самое главное, чтобы был белый цвет. Для начала мы должны взять чистое стекло, нанести туда 3-4 капли краски и приложить туда лист бумаги, желательно гладкой.
И у нас получается, мы немного поворачиваем, и у нас получается вот такой рисунок. Менің бегенген есерім әлбетте бұл ажайып мевсім барының қоқысыдыр. Бөле суретіні де таптым, бар күндеріне аз қалды, ama сіз жүрегіңізде әр вақыт барыны ұнытмаңыз. 21 асырының деңішмелері біздің аятымызға кіріп келе. Әлбетте бұл техникадыр. Бұл мектептің тәлебелері есе ажайып бір кешфиятыны ижра етежеклер. Şimdi ise biz binar psixologiya dersindemiz. Ondan da gayrı ruhiyat inceliklerini İngiliz tilinde açıklaydı. Men ise suretlerge bakıp tasavvur edem. It's not headache, it's headache. Yes, she has a headache. Артем. Halkımızın degerlikleri ise bizim en kıymetli baylığımız. Baylıklarımız hakkında tarif etkende bu bizim mengli çizgilerimizni aks etken eşyalardır. Bu şeyler hakkında menden de yaxşı mektep talebeleri ifade edecekler. Наш музей был создан в 2014 году силами наших учеников, воспитателей, учителей и родителей. В нашем музее представлено 11 национальностей, сколько и наших классов. Это немцы, евреи, крымчаки, караимы, украинцы, русские, крымские и казанские татары, азербайджанцы, болгары, а также греки. В нашем музее представлены быт и культура различных национальностей Крыма. Также ученики подготавливают интереснейшие доклады о известных писателей данных народов. Интернат-гимназия olғаны себебінден бөле ажайып одалар, ятақ одалары ve bir şeyini men көрмеге істередім. Yumşaq. Men айтмаға isteyim, bir şey yarıq ondan da gayrı güller öse ve bu neticeni çıkarmak mümkün çünkü bu yerde kızlar yaşaylar. Men ise mektep devrine qaytım, ama bu vaqtlarını qaytarıp olamajaqsınız. Bu yerde olsanız hashtag koymağa unutmаңыз. Балалар, мен де sizlerden.